California. The sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby. Hello, ciao teille kaikille. Minun jakson tänään reetenä päivä. Mä lähden Impsi ja Henrika Haapsalu-spassa sinne talonvaihtoisin, niin että mä ajattelin, että se on niitä alle, mihin mä olin siellä teillä minkisukunen. Mun uusi rahoilli vlog tehdä, sest mä oon paljon kunnakin Haapsalu-spassa käynyt. Mä lähden sinne Hestia. Hotel, missä ei annas Hestia mingisugune kett, kunagi see oli suur laine spa ja see ei näe kõige parem välja minu arust väljast, aga mu sõbranna Kari käis seal mingi aeg ja ta täiega kiitis seest ja siis ma mõtlesingi, et lihtsalt Empsil on mingid sugulased Haapsalus ja Sassi ema elab Haapsalu lähedal, et siis me saame nendega ka hängida, sest üldjuhul meie pered nagu ei sattu väga tihti kokku, et siis on siukene mõnus nagu perekondlik aeg see nädalavahetus, aga ma olengi nüüd põhimõtteliselt kolmandat päeva kodus. Ma ei ütleks, et ma olen haige, ma ei oska nagu seletada, esmaspäeval oli esimene niisugune hästi külm ilm. Pühapäev oli see viimane suve kuum päev, hästi mõnus augusti viimane nädal vahetus ja siis järsku esmaspäeval ma läksin trenni, mul oli küll mingi pusa ja teksad, mis on minu jaoks nagu suve külma ilma riietus, aga ma ei mõiganud üldse seda, et ma oleks võinud mingi joppe võtta kaasa või lausa mingi salli juba. Ma tundsin peale trenni nagu, et täiega külm oli, nagu et oh my god, ja mul on alati see, et kui mul mingi külm tuleb naha vahele, siis ma jään alati haigeks ja siis teisipäeval ma veel käisin tööl, mul oli kurkvõitsu kiimelik, full haiguslaksu ei ole tulnud õnneks, ma tegin COVID-kiirtesti ka õnneks. See oli negatiivne, aga jah, siis ma mõtlesin kolmapäeva, ma võtsin kodukontori, mis ma tavaliselt teen nagunii. Eile ma võtsin ka kodukontori, sest ma ei tunnud veel ennast 100% hästi ja täna tegelikult mul oli juba ammu võetud vaba päev, aga ma ei tunne ikka ennast nagu 100%, ma ei tea, mul on nagu kurkimelik, et ei ole valus, lihtsalt sükene nagu imelik, nagu sügelus on kurgus, samas mingit hullu nohu pole, ei ole kuskilt valus, palaviku pole, et noh, mis iganes. Ma üritan lihtsalt kuidagi hästi soojalt panna ennast riide ja loodetavasti siis midagi ei juhtu siin nädalavahetusel. Et jah, siis mul ongi siuke rahulik hommik olnud vabapäeva puhul, mingi kohvi, võtsin oma kiudaine segu. Mul on ikka Elsavilehel sooduskood, Karin15, kui te soovite proovida, et põhimõtteliselt kõhu mikrobioome aitab tasakaalustada ja kui teil on seedimisega probleeme, siis kiudaineid lisada oma dieeti kindlasti ei saa teile kahju teha, et vähemalt proovige. Muud vitamiinid võib-olla vahel jätta ja kõhu tervisest hoolid seda vahepeal, sest see on nagu nii oluline. Aga see selleks. Ma tahtsin teile teha ühe unboxingu. See ei ole sponsort, ma maksin sellest ise ja see on üks käekott. Põhimõtteliselt, kui ma tööl käin iga päev, siis mul on väike käekott. Siis mul on riidest siukene tote kott, kus mul on lõunakarbid sees. Siis mul on läpakakott, mis on seljakott. Ehk siis mul on juba kaks väikest käekotti, seljakott ja siis trennikott ka veel tavaliselt neljandaks suur. Ehk siis ma mõtlesin, et ma tahaks mingit korralikku, kvaliteetset suurt tote käekotti, mis siis ma ootaks kõik mu käekotti asjad, toidulkarbid ja ka läpaka. Ehk siis ma saaks nagu käekotti kõik ühte, et jah, ta on küll suurem, aga et ma ei ole nagu kaamel. Aga ma hullult ka unistasin sellest Marc Jacobs tote bagist ja ma tellisin siukselt lehelt nagu Farfetch, mis ongi vist mingi brändi asjad ja soodukaga, aga ta ikkagi maksis 300 €, 311 € soodukaga. Mitte minulik nii palju kulutada, aga mul on juba 2 aastat olnud see DKNY pisikene käekott, mida ma igapäev kannan. Ma nagu näen, et kui on ikkagi käekott brändi oma, ma kavatsin seda tooti kanda nagu väga kaua. Ja ta on hästi siuke neutraalne, musta värvi. Et selles mõttes ta ei ole nagu mingisugune hull moe asi, et ta peaks moest ära minema. If you know what I mean. Siuke üli suur tote bag. Minu arust selle mudeli nime oli mingi Jacquard või midagi siukest. Ma panen selle linki descriptionisse. Ja see on L suurus. Selja taga on siin ainult see Marc Jacobsi silt. Ja ees on The Tote Bag ja Marc Jacobs kirjas. Ja osalt öeldes ma täiega ka vaatsin ka mingi AliExpressist mingid nagu tüüpe sellele, mis olid mingi jala 30 €. Siis ma olin nagu mingi, miks ma peaks 300 maksma, kui ma saan 30 €. Aga siin ei olnud seda Marc Jacobsit kirjas, lihtsalt oli The Tote Bag. Muidu ma arvan tegelikult suht sama. Ja ma mingi mega kaua olin nagu, ma ei tea nagu täiega kahe vahel. Aga siis ma mõtlesin, ei mul on vaja tööl käimiseks. See on rast nagu igapäeva asi mul, et miks ma ei või lihtsalt ühte korralikku asja osta. Ja siin ta on. Aga jah, ta on siukene nagu
tugev riidematerjal ja seest on siuke hästi laia põhjaga, kus mul täpselt need tupperware karbid mahuvad. Ma mõtlesin, ma tahaks osta nagu oversized nahtagi endale sügise selliseks jopeks, et siis sellega sobiks see musta. Ja siis mul on see teddy, mingisugune nagu jacket beige, millega see sobiks. Võt, aga see oli minu Marc Jacobsi unboxing. Aga ma käin nüüd ruttu ülemistes ära, mul on ma joostan alale rohtused petsitist. Siis ma käin Rimis, ostan mingid hügieeniasju seal ja siis ma pean reservatesse tagasi viima eelmise nädala laenud osa asjad. Siis on sellega nagu ühel pool ja siis hakkangi vaikselt pakkima juba ja liigume Paide poole. Ma viin naala Paide, võtan MC ja Henri sealt peale ja siis startime Hesti ja Spa poole. Väga äge, ma arvan, et tuleb mõnus nädala. Somewhere down the line, we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to you. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say Jõudsime nüüd siia hotelli, meil on tuba number 302 ja see on täiesti siin nurga peal olev tuba. Koridori lõpus, kolmandal korrusel ja sisse astudes avaneb selline mõnus vaade. Meil on selle viigipoolne tuba, merepoolne nii-öelda, nii et vesi sillerdab seal kardina taga. Aga siin paremat kättisikus on kohe selline pisikene kapp, hästi selline lihtne tuba. Panime oma jalanud sinna, mu kohver on praegu seal joped ja siin nagu üldjuhul on ka teistes hotellides WC. See on üsna lihtne, armas. Ja siukene duši nurk, täitsa siukene onju. Ja siis me oleme standard toas, me võtsime üsna lihtsa toa, et me oleme nagu nii toas ilmselt üsna vähe. Ja nüüd on siin lisavoodi, lisavoodi. Henri magab tugitoolis ja mina ja Emps oleme siis suure voodi. Siis me käisime poes, ostsime mingid snäkke õhtuks, oonad võtsime kodust. Mingid krõpsud siin, teised krõpsud, Fanta Zero ja üks šokolad ka, kui väga magus isu on. Sassi ema juurde ka mingid suveniirid, veini, pähkleid, tume šokolad ja kohvioad. Et natuke sinna ka midagi külakosti viia. Pisike telekas seina peal ja mu lemmik osa muidugi on see viik. Meil on ilmaga ka vedanud, aga nii ilusti vesi sillerdab. Ja kohe viigi kohviku juures asub see Hestia, et see oli enne see Laine hotell. Aga nüüd on siis renoveeritud. Used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part. Märkasime juba mingi enne 8. Me olime nii väsinud eile õhtul, et ma ei jõudnudki väga rohkem blogida, sest ma hakkasin mõtlema, et ma sõitsin Tallinnast Paide tund aega. Paidest Haapsallu 1,5 tundi, Haapsallust Paliverre peaaegu 1,5 tundi, siis Paliverrest tagasi Haapsallu. Ja põhimõtteliselt ma sõitsin mingi 3 tundi või rohkem autoga eile ja see andis täiega tunda. Õhtul me lihtsalt läksimegi Paliverre, Sassi ema juures sõime õhtusööki, lobisesime, käisime, tegime mingi hullu jalutustiiru Paliverre vahel, et hästi mõnus oli. Korra käisime Sassi vanaema juures, Paliverre on hästi ilus, seal on mõni metsad, siuke väga armas pisikene nagu alevik. Nii et hästi mõnus õhtu oli, aga me olime nii väsinud, et me lihtsalt
lugesime siin raamatuid ja jäime magama päris vara. Ma arvan, mingi 10 aeg umbes. Siin läks looja hästi mõnus voodi oli, mõnus uni oli. Käisime siin nüüd hommikusöögi buffees siin hästi hotellis. Hästi rikkalik hommikusöögi buffeeli. Ma tahtsin kõike proovida, võtsin nii palju asju taldrikusse, aga lõpuks jätsin kõik järgi peagu. Ja mulle hullult meeldis saab vaada sealt buffeest. Hästi selline, mis puud need on? Need helarohelised puud. Paju. Paju. Remmelgad on siin akende taga, mis on hästi kuidagi sellised. Full spa tunne on, kui need akna taga niimoodi tuules on. Hästi mõnus looduse vaade on seal buffeest ka. Ja hästi ilus ilm on. Hommikul oli siin suur vikerkaar. Väga selline spa vibe on siin küll. Aga nüüd me lähme EMS-iga ja alutame viigi ümber ühe suure tiiru. Ja siis kell 12 on meil massaaž. Tuled ka viigi ümber jalutama või? Ei. Sportlik teismeline jääb massaaž jalutama. Side by side we sway there in all the colors. Some love. Üks viigiring oli 2700 sammu meie jaoks. Meil tekis mõte, et kui keegi tahab oma viigiäärset maja meile kinkidemsiga, siis me oleme alandlikult nõus selle vastu võtma tasuta. Ja me lähme nüüd Rannarotsi Selverisse. Vaatame veits poodides ringi. Kõik 50 minutit massaasis ära. Ma teen siit kiirelt meiki, sest me lähme 3 tunni pärast saame Sassi perega kokku siin viigi kohvikus. Kõike sõike perekondlik lõuna. Mingi korra aastas käime Sassiga seal ja nüüd siis on pered ka kaasas. Ja massaas oli mõnus, natuke sõike omapärane, aga lõõgastav ja sain oma pinged kaelast ära. Need mingid mullid, õhumullid või munad või mis iganes vahepeal on nagu tunne. Kõige mudib sõike vastik on, aga pärast on hästi hea tunne, et täpselt õlgadest sain nagu need ära. Muidu me ei bookin massaasi, et ma ei plaanin nagu väga mingi laristada, aga võtsime kõige soodsama tua, kus ma kolmekesi ära mahuks, siis oligi see spa oli on ju hinna sees nagu majutusel ja hommikusöök, et sõike hästi standard pakett. Ei plaanin massaasi minna, aga siis mingi paar päeva tagasi tuli kiri mingi spets pakkumine kõigi lööpijatele. Tegi ma avasin selle ja muidu massaasid olid hotelli leheküljel 50 eurot, aga seal oli 45 pakkumine. See on mingi okei, no samas nagu kohe kontoris, kael on kange. Okei, bookisime aja. Saime onneks 3 tükki kõik korraga kell 12. Tuli välja sinna jõudes, et -20% kampaan ja kehtis, ma ei tea, kas see nädala vahetus või mingi perioodiga juhul oli, nii et me saime veel 20% alla, nii et lõpuks oli umbes 35 eurot üks massaaž, nii et võidas sellega. Ja mina isiklikult, ma ei ole mingi sauna ja basseini fan nii väga, nagu on Sass või Emps või kes iganes. Minu jaoks tegelikult see massaaž on nagu see kõige mõnusam osa tavaliselt, nii et ma olen hea meel, et me ikkagi saime veid soodukaga minna. Aga ma teengi siin natukene meik. Mõtlesin, et äkki saan ühe mingi pildi Instagrami. Viimasel ajal nagu veits sükkene veider tunne Instagrami postitamisega, sest noh, ilmselt olete kuulnud isegi, kui te ei ole sisulojad, siis te ilmselt ise näete oma postituste pealt ka võibolla, et engagement on veits langend kuidagi. Hästi paljud on kirjutanud mulle mõelgijad ka, et nad ei näegi mu postitusi oma feedil, mis on nagu üli veider. Kuigi ma tean, et see on Instagrami algorit, siis kuidagi tunned, et kui nagu mingil postitusel ei lähe väga hästi, siis nagu kardad postituda edasi, et äkki inimesi huvitab ja mis iganes ma tahaks ikkagi tegelikult postitada. Mulle meeldivad pildid. Just igasugused nagu reisipildid, ma ei tea, naalast, mingi kohvi, mulle meeldib ilus kohvipilti teha küüntest. Peaks lihtsalt võtma nii, et mind ei huvita ja postitan seda, mis mulle meeldib, nii et ma proovin täna mingisuguse pildi saada ilusa ja mitte mõelda sellele postitamise hirmule. Aga kui te jälgi mind instas, siis võite oma toetust näidata sellega, et te lähte jälgima.
Mu juuksed on hästi õlised sellest massaažist. Ma duši all käisin ära, aga ma mõtlesin, kuna me lähme peale lõunat saunadesse ja veemaailma. Ma pead praegu ei pesnud, et ma pesan ilmselt hiljem. Oi, kui ilusad riided sul on! Tule näita vlogi. Vaadake, kui nii need riided endil on. Sa oled nagu suur mees. Ilusad püksid. Aga need on reservadist, jah? Jah. Reservadi püksid, vöö. Hilfigeri blues. Aga ilus, väga stiilne. Need on lihtsalt ärimees. Meie ei pea tema legalil olema. Could you sound to Siin siukse krunni lisalullabels.com lehelt, et põhimõtteliselt ma saan panna pisikese hobuse saba siia, millega ma pärast siis teen oma krunni suuremaks. Mu krunn on siis nagu paksem. Tundub värvi poolest suht hästi sobivat. Ja nüüd on veel ekstra siukene jupp, et ma saan jätta need tutid siit välja. Need on kindlasti liiga pikad. Aga neid saab hiljem trimmida. Esime spa-osas ära. Spa-osa oli väga korralik. Võib soovitada julgelt. Seal oli 4 sauna, aga sala ise oli nagu hajutatud suht laia. Tundus väga normaalne. Üks saun oli mulle ikka mingi 60 graadi ja see oli vaatega viigile. Suur akene oli smunistsin, et see on kunagi minu maja. Siuks aknaga. Mingi 1,5 tundi vist olimegi spaas, siis ma sain pea pestud sellest õlist ja puhkasime veel toas mingi tund aega. Aga nüüd me tulime sellisesse restorani nagu Mandarin. See on siin Haapsalu keskväljakul kohe Rimi kõrval. Hästi hea, ühe korra käisime sassiga ka ja see on nii suured portsud. Suht sõike mõistlik keskmine hind ja hästi maitsev oli. Et me võtsime mingi magusapu kana, siis me võtsime nuudlid kamba peale kanaga ja mingid trummipulgad ka veel. Jome koka siirut. Hiljem võibolla võtame mingi magustoidu veel Rimist. Kui ma hoob, kuskil 8 alles. Ma panningi varem äratuse, et me ei jõuaks igast asju täna teha, sest kell 11 me peame minema oma sugulaste juurde. Ja plaan ongi siis teha üks mõnus buffet hommikusöök veel. Ja siis kella 10 tahtsime minna vaadata natukene neid Haapsalulussi varemeid. Aga kõigepealt mul on vaja kohvi, enne kui ma suudan üldse funktsioneerida.
aga te näete, mitu tundi on möödas sellest, mis te viimati nägite. Me olime 2 tundi meie sugulaste juures, minu vanaanu naise ja vanaanu tütrega, siis rääkisime juttu 2 tundi, kes on Haapsalus pärit ja vanaanu ise kahjuks on surnud juba, aga hästi tore. Ja ma mõtlesin, et nagu meil on see tõrva traditsioon MC ja Henriga, me iga aasta vähemalt ühe nädalavahetuse teeme tõrvas suvel. Me tahame nüüd ka seda Haapsalu nädalavahetust juustada niimoodi. Et tegelikult sükkane perekondlik aeg on hästi tore ja südant soojendav alati. Ja Haapsal on ka sükke koht, mis mulle täiega meeldib. Nii et see oli hästi tore. 3 tundi jälle sõitu. Ma olen hästi väsinud täna. Aga ma tellisin sushit. Bolt näitab, et 6:12 jõuab see kohale. Ja kell on praegu kohe 6, nii et 10 minuti pärast me saame sushit süüa õhtusöögiks. Sest ma lihtsalt ei viitsi süüa teha. Söögi tegemine nädala sees on meil nagu okei, okay, meil on selle üle, aga nädalavahetuseti on kuidagi nagu see ei ole asi, mida ma naudin, nii et ma mõtlesin, ma tellin. Aga lihtsalt, oh my god, kuulake, kui valjusti sasspe seal. Ma ei saa aru, kus see võimalik, aga ma arvan, et terve vannituba on lihtsalt täiesti läbi märk, kui lihtsalt veel tuleb igakord, kui te pesemas käib, ta lihtsalt nagu nii valjusti pritsib see vesi. Ma mõtlesin, ma natuke hakkan vlogi editima, lihtsalt istun, vaatan võibolla mingid YouTube videoid ise ka. Ma tahaks natuke Stranger Thingsi vaadata, me oleme nüüd sassiga 4 hooaja juures. Ma vaatsin kunagi üksinda 2 hooaega ära ja siis ma kuidagi nagu ammendas ära tollel hetkel minu jaoks, aga siis nüüd Sass rääkis, et ta tahaks seda vaadata ja ma juba rääksin, et ma nagu olen vaadanud, aga okei, ma olen valmis temaga koos ka vaatama. Ja kuidagi uuesti vaadates isegi neid esimesi hooaegasid, mulle kuidagi hakkas meeldima palju rohkem kui üksi vaadates, nii et ma ei tea, mulle väga meeldis. Mulle meeldib, et see on nagu 80-ndatel ja paset, et siukene vanaaegne värk. Et jah, ma praegu naudin täiega seda Stranger Thingsi sarja, nii et see on ka siuke sügisene mõnus asi, mida vaadata. Natukene siuke spooky sari. Võibolla vaatame ühe osa seda, siis ma üritan oma raamatu ära lõpetada. Ma üritan lihtsalt nautida ja puhata. If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Ma olin
reaalselt tööl mingi kella kolmeni. Aga ma tahtsin teile kiirelt näidata ühte promopakki, mis ma sain. See tuli L'Orealilt. Ja siin peal on kirjas The Secret to Your Best Ever Beauty Sleep. Ja ma otsin täiega seda pakki, sest et ühte asja ma olen siit proovinud. Ma olen sellega mega rahul. Ja teisi asja ma tahan väga proovida. Ma kindlasti täna teen endale full skin care ka sellega. Aga põhimõtteliselt see on L'Oreali Age Perfect Cell Renew. Ehk siis meie nahka niisutav ja taastav sari. Ja need on hästi kiidetud tooted. Ma olen netis lugenud hästi palju häid reviewse. Ja ma ise olen proovinud seda Midnight Serumit, mis ongi see põhitoode siin. Mul on üks reaalselt olnud, ma arvan, et mingi pool aastat äkki. Ja mul ongi täiesti viimane tilk alles seda Midnight Serumit siin. Mulle esiteks hakkas meeldima sellepärast, et tal oli mega hea lõhn. Nagu paljudel nahatoodetel minu arust nad on kas lõhnatud või on hästi selline tugev ja magus nagu parfüümilaadne lõht. Tal on selline, ma ei oskagi seletada, sikka nagu piisavalt tagasihoidlik, aga samas ikkagi meeldiv. Et täiega hea lõhn on tal minu arust. Ja ma ei kasuta teda iga päev. Ma ütlen, et ma mingi paar päeva nädalas teen sellist tugevamat skincare'i ja ülejäänud päevad ma panen lihtsalt näokreemi. Aga ma olen tundnud küll, et näonahk on nagu ilusana säilinud, et ei ole mingit reaktsioone sellele tekkinud, et hästi ilusti on suutnud säilitada ja ma ei ole rahul sellega tõesti. See Midnight Serum on selline kollane seerum, siin on kirjas, et ta uuendab nahka, tuues esile miljoneid uusi naharakke, vähendab kortse, taastab prinkuse, annab nahale noorusliku näiva sära, toetab naha loomuliku uuenemisprotsessi, tugevdab naha kaitsebarjääri, võitleb vananemisilmingutega nagu kortsud ja tuhm nahk ja põhimõtteliselt kantaksegi peale siis 3-4 tilka, nii näole kui kaelale. Teiseks tooteks on sama sarja silmakreem, mis peaks lisama nahale prinkust, võitleb kortsukeste tumedate rõngastega silmaümbruses, lisab sära, pigista tuubi, masseeri silmaümbrust õrnalt ümar otsaga, alustades sisenurgast ja liikudes välisnurga suunas. Mul on isiklikult aega geneetiliselt nagu tumedad silmaalused ilma meigita. Sellepärast ma kannan iga päev peite kreemi ka, et kõik tooted, mis lubavad tumedad silmaalused parandada, siis neid ma olen nõus 100% proovima. Ja ma annan teile teada siis ajamöödudes, kuidas ma rahul olen. Ja siis on veel kaks näokreemi, üks on siis öökreem, teine on siis ka peiksekaitsega SPF 30 ja on päevane kreem. Ja need niisutavad kreemid siis toidavad nahka, annavad nahale sära, vähendavad kortse. Kreeme pannakse siis õrna kihina pärast seerumit viimase sammuna ja masseeritakse õrnalt näo sisse. Igal juhul mega luksari, tõesti väga palju head kirjutab sellest internetist ja ma annan teile siis teada aja jooksul ka, kuidas need teised kolm toodet mulle meeldivad. Aga see Midnight Serum igal juhul on hyaluroonhappega, E-vitamiiniga, et seda ma olen tõesti kasutanud juba kuid ja kuid ja seda ma julgen küll teile soovitada juba praegu, et tõesti nagu mega, mega hea lõhn on sellel. Ma panen kõik need toodete linkid descriptionisse, siis te leiate ka need üles, kui teile peaks huvi pakkuma. Tuleviku Karin siin, checking in ja ma praegu parasjagu editin seda L'Oreali videoklippi ja ma sain just e-maili neilt, et nad on nõus ka teile andma ühe sellise luksusliku kinkekomplekti. Ja kui sa tahaksid võita seda kinkekarpi, mis on siis need 4 L'Oreali toodet, siis jäta kommentaaridesse lihtsalt, et sa tahad loosis osaleda. Ja kahe päeva pärast 13. septembril ma panen siia kinnitatud kommentaari ja oma Instagrami storisse ka siis võiti nime, et siis saab L'Oreal juba võiti kõik. Ühendust võtta ja otsa võitele pakki saata. See on see, mille ma nüüd lõpetasin. Ma põhimõtteliselt lugesin selle nädalaga läbi. Mu eesmärk oli lugeda iga päev 50 lehekülge õhtul. Ja kuna mul hullult meeldis see ja see oli selline easy read, hästi lühikesed peatükid, selline armastuslugu, siis see läks hästi ruttu. Nii et kui sa otsid ka mingit armastuslugu, ta on üsna kurb ja siis kui üles selline naistekas, siis see oli päris hea. Ma ei tea, mulle meeldis. Ja järgmiseks on mul selline raamat Archer's Voice. Ma tellisin selle Apollost vist. Igal juhul Apollos on vist palju häid pakkumisi ja ma tegin nüüd, täna on esmaspäev. Tegin veel ühe suure tellimuse, tellisin mingi 6 raamatut. Ma ei tea, mis mulle sisse on läinud, aga siuksed naistekad mulle tõesti on praegu hakkanud meeldima. Et ma alustan täna seda, näete ka, A Love Story, järjekordselt sama suur.
ilus kaas, ma ei tea, mul on mingi kindel niish vist, aga ma ka lugesin päris head feedbacki selle kohta. One of the top 100 romance novels of all time. Ja, eks näis, aga tundub jälle sarnane, et peaks olema easy read. Ma annan teile siis teada, kui ma selle läbi saan. Kui teil on sellised sarnaseid raamatusoovitusi, see peab olema täpselt siuke. Mitte mingid eestikeelseid ma ei taha, mitte mingid isegi tsipakene erinevaid. Praegu mulle tundub, et see on see, mida ma naudin. Aga kui teil on siuksid soovitusi, siis jätke kommentaar. I don't know how much I love you, 'cause you know.